Росинка физкультурӑпа спорт центрӗнче вара чемпионсен каҫӗ иртрӗ. Пӗлтӗрхи спорт сезонне пӗтӗмлетме спорт ветеранӗсем, тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, паллӑ тренерсемпе спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Мероприятие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен иртнӗ ҫулхи спорт сезонне лайӑх кӑтартупа вӗҫленӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем республикӑра сахал мар. Ку енӗпе эпир Раҫҫейри чи лайӑх виҫӗ регион йышӗнче. Республика спортсменӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса мала тухнӑ. Олимп ҫулӑмне чи ҫӳллӗ шайра кӗтсе илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи маттур спортсменсене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсен спартакиадине хутшӑнса малти вырӑнсене тухнисем те парнесӗр юлмарӗҫ. Кубокпа диплома Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн команди, физкультурӑпа спорт тата финанс министерствин ушкӑнӗсем тивӗҫрӗҫ. СССРӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗ Михаил Кузнецов спорта аталантарас енӗпе пур енлӗн пулӑшнӑшӑн республика ертӳҫине тав турӗ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетни спортсменсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшни ҫинчен пӗлтерчӗ.